Namaku Clemira. Aku mau cerita tentang aku yang jadi batuk karena kebanyakan makan manis. Adek, kenapa batuk? Jangan makan makanan ringan terus, Clemira. Makanan manis seperti ini memang enak. Tapi buah-buahan ini jauh lebih sehat untuk kita. Makanan manis seperti donat dan ciki memang enak, tapi terlalu banyak bisa membuatmu sakit. Salah satunya batuk yang kamu alami sekarang. Oh, jadi ini toh kenapa aku batuk ya, Umi? Besok aku mau coba makan makanan sehat, buah-buahan. Enak ya, Umi? Itulah cerita singkat tentang penyebab batukku. Selain karena virus, batuk bisa makin parah kalau kamu makan yang manis-manis. Sampai jumpa di ceritaku selanjutnya.